buenos días, buenas noches. Yo soy Jairo Simón y hoy les voy a enseñar cómo limpiar su valero de spinner, así como este que está todo sucio y pues se me descompuso y ya no. Van a agarrar un trocito así como como bajito. Van a agarrar alcohol. Van a agarrar el trastecito así. Déjalo agacho más. ¿Cómo de qué? ¿Sí, mijo? Así. Sí, y van a agarrar el alcohol. Bueno, el alcohol no. Van a agarrar el valero. Van a agarrar el valero. El valero. Bueno, lo van a echar ahí así. Queda así, ven. ¿Ven? No vamos a empezar. No, el valero lo vamos a poner en el medio de la tapita así. Y vamos a empezar a echar el alcohol ahí así adentro. Adentro de eso. Así. Harto así. Que agarre harto. ¿Sí? Ya. Le movemos. Hasta nos hacemos así, ven. Una vez que haya quedado así, ven. ¿Ven? Si no ven, ahorita espérense. Una vez que haya quedado así, así lo dejamos. Lo movemos. Vamos así. Le movemos así. Pues lo dejamos como por unas 4, hay que contar del 1 al 20, del 1 al 300, así. Lo dejamos, lo ponemos aquí en la pared así. Eso lo voy a dejar ahí así. Sí, para que vean el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Y si lo mueven esto. Así. Lo ponemos ahí así. Ahorita regresen así. Y vamos a agarrar una espátula así como este. Lo sacamos. Si ven este plastiquito que se ve ahí, tratamos de quitárselo así. Así hasta que se lo quiten, mano. Pero pues, también difícil, ¿no? Una vez que le hayan quitado esto, van a empezar a tallar así, a pegar así. Le van a meter al alcohol otra vez, y así. Le van a empezar a dar vueltas al valero así, vueltas al valero para que dañe, para que haga el movimiento de que le vamos a acostar el valero. Espérense, les voy a enseñar. Sí. No se ve la luz, pero ahorita regreso en unos segunditos.
Así. Hacen así. Luego lo sacan. Le giran. Pero espérense. Agarramos la botella más grande y echamos el valero ahí así. Le echamos así. Hasta así. Y ahorita regreso. Y así, nada más, y le movemos. Empezamos a mover también esto. Vamos a todos. Empezamos a mover el valero, lo movemos. Movemos así. Y así. Lo dejamos unos 15-20 minutos. Aquí lo que se va. Por lo mientras ahorita regreso. Voy rápido, regreso y le dejamos otros 5 minutos y ya lo sacamos y lo limpiamos a ver cómo queda ahí. Ya regresé. Ahora le seguimos moviendo así, mueve. Aquí está el valero para que chequen. Le raspamos. Sacamos el valero así. Qué delicia. Sacamos también esto, lo que está acá adentro. Sí. Lo sacamos, mijo. Lo sacamos, sí. Quede así. Lo volvemos a poner. Se lo volvemos a poner a los rodimanes. Sí, mijo. Sí, chequen, mijo. Chequen. Así. Otra vez voy así. Este rodimán lo ponemos un poquito más para acá. Espérense. Ahí está, así. Este lo ponemos un poquito más para acá. Este lo recorremos acá, mijo. No tanto. Ahí está. Más que hay que tapar bien. Una vez que haya tapado, va a empezar a girar. Pero lo echamos más. Esto lo dejamos. Y eso fue todo por hoy. Adiós.